Fora munywani wange, ali munywani wange, obuzina tuteiba gw'amaani. Abakuraba nibambaza, oja koja ninzina, omu kiikaro ky'okunsembeza. Akimanyire ndi kasomesa, egesa English, science, ate omuziki gurumbire. Munyoro yonadara. Ukwegese orayenda oyege ikwombeka obwongo bwawe hamwe na famire yawe. Ogwo otali wawe ayefora munywani wagwe, obundi malaya yawe. Tugende nachura obafuna takwijuka ebuzabwaki profesa empya kamugamba nekawesinja kuyamba akazina nyakazina hoima hoima mwaki. Ati if you go, life is hard, my friend, let me ask you why. Bamugamba hoy simziyoma, you're talking bullshit, I'm aiming high. This life is so simple, you're talking bullshit, oh. Yamba mama wawe, yamba tata wawe, yamba sister wawe, eh. Yamba mama wawe, yamba tata wawe, yamba sister wawe, eh. Enuru zabuka. Thank you, Baba. Take a seat. Thank you so much. Ewetaga abantu bagwe, niba abalabe bagwe, ewetaga mulya emmere, niba abayuda bagwe, okozere nibakwana maikoko nibakugaya, ojakojo ninzina oikoko ni mumpesa. Omutima gwange gucwekere oitikyaina maani nyo ayenseno. Omutima gwange gucwekere. Danmati producer. Tugende mu maiso. Abanyankole muliyo okwo, abarugwara muliyo, abaruru muliyo, abanyoro bagenzi bange muliyo. Thank you so much, mwebale kwija mbwingi. Nkuura nsemereire muno. Bagamba kati tukusobora kyoka kandi ninyongera nimbihirwa muno. Abaki mutakwenda abaana b'omuka? Abaloko, abaloko, abaloko bona mugende mubagamba, abaki mutakuhagira abaana b'omuka? Ite tuli hano tweteranize, tuli kintu kimu. Twina munyankole, twinaho abaruuru, twinaho abagungu, tuli muntu ogu. Abakinyi mutatweteranizaho, eh? Omwana omunyoro bwakuba nasho abakina omuteekaho shendi ninferwe miliyoni nka 20 zona tirikwo. Nkubasaba mugende mubagambe, mugende mubagambe bakugezaho tusika tugarura enyuma, baitu kinu nite twakitandikire titugenda kikanga kya leero. Okuzina orunyoro tukwerekereza bingi, baitu abokuba twenda motherland yaitu, nitwenda olulimi lwaitu, nitwenda abantu baitu. Tukwehayo nitugamba tukwenda kutunda olulimi lwaitu tinukwo. Tukubasaba obuhagizi bwanyu. Tukubasaba obuhagizi bwanyu. Tuzire kubazinira, tugenda kungana, tugenda kola kibaitu. Mugende mubagambe ngu abaana bakayire. Hariho bano ba honorable members abamu, ba MPs abamu. Batwekoreire ebizina. Mubagende mubagambe tukubarora, tubatunuliire, kandi baine emitima mibi. Obaraba nibagamba bakwenda Bunyoro, nibagenda nibesimba buli kimu, baki batakwenda local content. Brian, nkusiima mwene waitu, muterere engaro Brian ez'amaani. Brian ogwo wokurora arwaire muno, nabwire buno ala ali murwaire, baitu nkwehabuza kwija okaija okarora, nobukuraba mutwaro guboma 20,000 okesereka kuli kikusara ki. Mwine omutima gw'okutekereza. Ba honourable abali hano, kambagambire ngu tukubendaho sente. Sente tukeera nitukora twinazo. Tukubasaba mukimanye tukubenda mutwoleke obuhagizi bwanyu. Rwija obwaba owabumbarara, abantu bandi baire baijwire hano. Kyonka inye mugende mubagamba abaloko banswaize muno maiso ga reigi. Nkamugamba abantu ba Bunyoro banyenda muno, baitu banswaize. Tinukwo mugende mubagambe bakuswaza. Tinukwo. Give me a song, Mr. DJ, got no time to waste. I love the mercy. I hit on music. Ah ah. When you're musically empire, you boy figure what's in the empire. We no stop, we are going higher. Ready that done produce. I'm coming to ah ah. When you consume when you are. Eh eh. Tikanguhira kweba byenyuma. Ah ah. Abadansi babanumire. Ekyoto bahembere. Orugudo basibire. Ruhanga nabeha. Ntukamanyira obuto. Betwasomesa mutuleke. Tatasibaga. Baitu mutuganyire. Obundi nihayiyiza mukaikuru, nagenda nachura ebitaka byange. Anakokoma. Mukabantumwewa. Afoke nambemu. Afoke. Iwe mu byonna byokola. Anyway, anyway. Eyasiibaga nachura, abanwani nibamuseka. Eyasiibaga nachura, omugonza nosamba, bwebajumaga obudoma mukilasi niwe nasemba. Mukama kyategekera omunaku. Bagamba tikirunga. Abakazi basaija nibairuka, abaana ba pasita nibampambya, tinguba kwenda kundora nyowe ceke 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 ceke. Aminyowoha. Mani ga Mukama, naiwe niwoha mama. Akuvugaho taine. Afoke nambemu. Afoke nambemu. Agira challenge, Ruhangali different. Agira Usabe Ruhanga talekerera because niwe talent kakabe katale niwe market omusaba munaku hazi profit. Musabe Ruhanga talekerera, agira talent. Ruhanga li different, oyagala zi talent. Musabe Ruhanga talekerera, aha. Because niwe abo. Musaba munaku hazi profit, umugambye ali different, eh eh eh. Mwana afoke nambe ewe mu byonna byokola. Eh eh, ali mukama tamwewa afoke nambe. Abaana bato tutamanyire ketuliba. Abasomesa abaana mubaganyire kiboko tikuba kuhana kuhinduka gaba maani ga Mukama mubahana obundi balihinduka. Twetagama enjaga abasiibaga nibaseka kyali bato nitu. This was gonna be alright. Today we're gonna live a good life. Wamanya wetu bulungi tuyamba abantu twebane ibaita time era yayesanga era bwe yagambaga era ne bwahinduka era bisobola kuba bibi byekyo ne bihinduka. Guys, work hard for what you want to be. Be part of night and day, no matter what they say. Pull up, pull up. Thank you so much. Mumuwaine Figure omuto. Ono niwe first born wange nsooka kuzaala. Agambire daddy mwana. Na second ngugwo. Tugenda mu maiso. Mwana Conrad abantu lazino olasobola muzeeyi. Thank you so much. Orasobora kuzinira abantu. Orasobora. Ndakusobora. Ojja kusobora. Orasobora. Ndasobora. Ojja kusobora. Ndakusobora. Abolekeyo nga agambira kusobora tinukwo. Tugende hano. Guno musaayi gwange tegusaakugwa. Tinukwo. So twe kizina tugende. Conrad okwenda kizina ki? Agambira kwenda bukairege kya leero. Bukairege kya leero. Kale tugende mu maaso give us some Mr. DJ. Genda obachangire. Nako mujogere mukomere omwebere abazini mutwetandoma ebyo tuzina mugamba njaga. Okusaba kitinisa itakuchulera tuba budoma ukimanyira ni dokta nanya muziki ni dokta leka sema sika muntu sika muntu tena wewe ku obusimu yambine mukama kura sika muntu kagamba tulitukono sika muntu stand on you say no you have the right to say no. Nkugumisirize, obwire buhikire ozinsasule, sente zange ozangire, amasimu gateire honorable tozangire, eyakukomere nawe musambire, message leka ngibahe, nomukaikuru nawe leka nkimanye, muntu wo hansi omweberwe biyakutumire nabyo tubikoze, mu palamenti tutukulozere, munyoro tutunzire, inyehabuzo tesezankaha Nyakato teseza. Kamera zeserekota. Nyakato. Thank you, thank you. Mr. DJ. Thank you so much. Mwebale kuhagira omusaayi gwange. Tinukwo mwebale kuhagira omusaayi gwange. Conrad, ono guy akangamba, "Daddy, mwana nkura nozina," nkaba ntakwenda bimanye ngu nzina. Angamba, "Daddy, nkura ninyenda omupiira kandi nkura ninyenda kuzina." Yamugamba, "Muzeeyi, nokuzina nkuboneiremu ebizibu, tinkwenda ozina era tinyenda kubaikiriza mu bintu bya music, tinyenda." Kyonka timanyire Mukama kyona kyaliba alesere, tinyina kyokikolera, tinukwo. So give me the song, Mr. DJ, you're gonna turn to us. Baby, kale muchungu wange, kale numie, kale. Love kati tuzana kati omutima ninguma imanya olihindura omuzina ninzina muli abatotabi niwo kwenye love eruma niweke kazini. Tugenda mu maiso, nkwetaaga n'abazini bagenzi bange basooke bakoleki, bajje bazina bwekuba bwire bugenzere, tinukwo. So Mr. DJ, leka nkusabe mwikirize n'abazini bange bagenzi bange basooke bajje bazineho, nene ndasangwa ningaruka. Yes, musooke mumwengaliza amaani y'amaani. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.